Það er eilíðarverkefni að rækta sig sem manneskju. Því það nú það sem við erum alltaf að gera. Við erum alltaf að reyna að vera aðeins betri manneskja, betri útgáfa okkur sjálfum. Aldrei kemur svo tilfinning sterkar inn með dassi af samviskubiti, heldur en einmitt á níu ári eftir jólin. Og svara ástandi eins og það og þá bara spurningin hvaða tækifæri eru til sjálfsræktar og til þess að ræða þetta eru komnar tvær góða konur til mín. Það Guðrún Arngrímsdóttir frá Sjálfsrækt og Kristín Björk Gunnarsdóttir sem verkefnastjóri hjá Símei. Heilar og sælar og gleðilt ár. Gleðilt ár. Gleðilt árið. Og verið þið velkona, fer vel ykkur í sófælum svona? Jú, mjög. Það gott. Góð bara að taka hann heim. Taka hann heim. Það býði aðeins hjá eftir, að spjalla við nokkra viðbót í kvöld. Annars, Það nóg sófum í heiminum. Já. En hérna, sjálfsrækt, ég skil orðið og hef nú svo sem, maður gerir eitt og annað, það er jóga og það að sumir fara út að hlaupa og sumir synda, hvað gerir þið hjá sjálfsræktinni? Í sjálfsrækt þá erum við, sem sagt, við erum stöð, við erum heilsumiðstöð og Já. Við tökum á móti fólki í hreyfitíma meðal annars. Þar sem við erum svona að hreyfa okkur í núvitund með þittari hreyfingu. Og já, það svona það sem við gerum innan stöðvar, en okay. sjálfsagt heldur líka fyrirlestra og já, námskeið. Þannig að það allt á þessari línu, vellíðunarlínunni, bara leiðir að vellíðan, sjálfsmildi. Já, veri ekki dómharður í eigingarð og svo framvegis. Ok, ekki þessi hérna. Ekki með svipuna, við erum að æfa okkur í því. Já. Það er nefnilega, það er voða gott að hérna fara í speilin og leggja hana frá sér. Algjörlega. Þegar þú segir hreyfing, meðvituð hreyfing, það hljóma pínu svona eins og hérna að kínverska listin sem Gunnar Eyjólfs hérna Við erum með svoleiðis, Qigong, já, okay. Ragnhildur sem er sem sagt hinn eigandi sjálfsræktar er með það. Ó, dásanlega. Nákvæmlega, þannig að hérna, já. Það eru frábæri tímar. Já. Kristín okay. er búin að prófa það. Þú ert búin að fara það? Ég er búin að prófa. Já. Okay. Þannig að þú veist, við erum sérst með Qigong, við erum með jóka, bæði svona krefjandi og svo svona meira inn á við. Og svo erum við með svona mobility sem eru svona tímar þar sem við aukum hreyfigetun og liðleikan og höfum svolítið gaman að því sem við erum að gera. Mm-hmm. En í öllum tímum erum við, já, í þessari meðvituðu hreyfingu, bara við erum svolítið á staðnum í því sem við erum að gera. Já. Af því að við getum gert hlutina einhvern veginn mm-hmm. og bara ekkert vera að spá í. Og djöflast aðeins. En við erum aðeins að fara svona að finna og skoða bara hvað gerir þetta fyrir mig, hvað þarf ég núna bara með við daginn í dag. Og þetta gengur alltaf mann alveg upp með að við allar hérna sóttvöndar ástafinu og allt þetta? Já, það hefur gert það. Auðvitað með náttúrulega áskorunum, við þurfum að loka og við þurfum bara að vanda okkur eins og allir aðrir. En það hefur gengið vel. Dásanlegt. Þið þú Símei, þið eruð að fara af stað með námskeið, kurs, eitthvað Já, verkefni. Sko það náttúrulega alls konar að fara af stað hérna þar og eins og alltaf. En við erum núna tvær, ætlum að fara af stað í annað eða þriða skipti með námskeið sem við köllum að varða veginn. Og þá erum við svolítið svona, kannski að setja ásetninginn í nýja árið. Þú veist, hérna... Já. Ekki bara standa og stara til þókun og hugsa bara, ég vinna þetta. Nei, sko, ég er alveg svona eina sem mannskja sem ég heyrði bara markmið þá bara fölnaði og mér fannst yfirleitt bara, ég átti bara svo erfið með þetta og þetta markmið að tala allt og að því yfirleitt snerist þegar mér um að náa mér einhverjum aukakílóum og eitthvað og svo var ég alltaf úrslega svegt, þú veist, yfirleitt bara strax í mars, hérna, og svo eitthvað bara breyttist, ég veit ekki, kannski bara, mér þroskaði eitthvað, ég veit það ekki, bara allt innan fór ég einhvern veginn að hugsa hlutinu á annan hátt og svo fór ég líka í markþjálfarnám og þá lærði maður svolítið nýjan hugsun og kannski meira bara svona að fara inn af því og veist, hvað skiptir mig í rauninni máli, hvað í rauninni langa mig og þá fann ég að það voru kannski allt aðri hlutir, þú veist, það er ekkert endilega fylla mann eldmóði að færi megrun eða eitthvað, skilur við, þannig að þá bara fór að koma eitthvað annað, þú veist, mér langaði bara eitthvað rapp og súlur eða fara í tjald út til þau, þú veist. Þannig ég fór bara að setja einhvern veginn aðra hlutinn og þá upplifði maður líka bara gleðina að ná því. Og
ég held líka fyrir mig var það einhver svona stað þegar ég áttaði mig á að lífið var bara svolítið búið svona gerast. Já, veist? Einmitt. Bara lífið gerist, þú veist, bara maður fyrir vinnu, maður kemur heim og horfir á sjónvarpið og elda kvöldmat og eitthvað. Mm-hmm. Og þegar ég leit svo í baksýnisspegilinn og bara, hvað ég búin að taka mikið að meðtöma ákvörðunum í rauninni? Já, akkurat. Og það svolítið hreyfði við mér og það langaði mér bara að fara einhvern veginn að ákveða meira. Þú veist, bara gleðistundir. Og hérna, og það kannski svolítið það sem við erum að gera. Finn út hvað það sem nær yfir okkur, hvað langar okkur meira að finna í lífið. Hvað vil ég minna af og bara svolítið fara svona ákveð þá og bara þetta er já, einmitt eins og hún segir þetta er svona einhver meðvitund sko. Einmitt. Þú veist, já. Aðeins að staldra við og húkka sig ekki bara já. Við rútínuna heldur aðeins að staldra við og þú veist, hvað gefur mér, hvað gleður mig, hvað hjálpar mér. Mm-hmm. Einmitt, það er, og það hlýtur að vera ótrúlega sko mikilvægt, en það er alltaf mikilvægt. Eins og ég sagði, sko, við erum ævinlega í einhverri sjálfsagt, þannig að ef við erum ekki inni, þá erum við að vanrækja okkur. En hérna, þú veist, þannig séð, sko, allavega, þú veist, minnst að hunds er það líka. Já. Og sérstaklega eins og núna, þegar maður er orðin, maður verður pínur samduna, maður verður pínur latur, maður langar, en samt sko, á maður eitthvað að taka sjensinn, maður kannski bara, svo bara kona maður, einhvern veginn. Þannig að þetta er finnið þið fyrir þörfinni, finnið þið fyrir áhuga fólks. Algjörlega. Já, ótvírætt bara. Þessi þörf fyrir bara að tengjast sér og bara það sem þú varst að segja, Kristján, var bara svona talað út úr mínu hjarta líka, bara þetta að einhvern veginn að finna hvað maður vill sjálfur og hérna og einhvern veginn lifa skuldlaust fyrir sjálfan sig. En svo eru líka allar þessar litlu stundir. Mm-hmm. Því að mér fannst mjög athyglisvert að því fyrir að gerðu vorum við fyrst skipt með þetta námskeið sko á vefnum sem að var líka svolítið magnað. Þú veist, ég held kannski að myndi ekki ganga upp. Mm-hmm. Þú veist, bara vera svona online. En þetta voru eitthvað 20 manns í fyrra og þá skrifar fólk þannig að maður sér strax í kommentum, þú veist, þegar maður spyr spurningar sko hvað var besta stundin á síðasta ári. Okay. Veist, hvaða dagur stendur upp úr. Hvað gerður á síðasta ári, þú veist, bara sem nærði þig og já. Þá byrja fólk að skrifa og það kannski sjá það ekki allir en við sjáum, þú veist, neginn kommentin og fyrir mér var það svona akkurat af því það var yfirleitt skilur, fjölskyldustundin, hérna, samvera með börnum þegar við hittum stöll á hérna, eitthvað tjaldstæðinu þarna eða eitthvað, já. Þetta er oft bara þetta litla. Þetta er nefnilega að preka það, þetta er ekki endilega þegar þú veist Parísaferðin, skilur du. Þetta er tengsl. Já. Þetta er tengsl upplifun og samkennd. Og ég held að jafnir mögulega sko á sömum tímapunktum í þessu fári öllu saman, höfum aðeins náða tengjast aftur fjölskyldunni. Já, við höfum náttúrulega bara verið neitt í það og vonandi bara hafa margir nýtt sér það, tækifæri, en ekki að selva. Já. Ég meina, það liggja alltaf að tækifæri, maður getur bara kosið aðeins að horfa jákvætt eða neikvætt. Maður þarf að vinna úr aðstæðum, sko segja það, vinna úr aðstæðum. Já, ég held að þó að fólk upplifi, sko, þá er akkurat þetta núna, þó að COVID sé allt það, þá er það ekki oft þessi, hérna, einmitt Parísaferðin, þá hún sé æði, að þá getur maður samt nýtt þennan tíma núna, einmitt til að fara inn og hitta fólki sitt, þú veist, sinna, þú veist, gefa af sér allt þetta sem er svo gott. Skoða bara einmitt hvernig geti nýtt þessar aðstæður sem ég er í núna. Alveg sama hvort að COVID eða eitthvað annað sem maður er að takast á við. Bara hvernig get ég fundið góðu leiðina í þessu. Akkvart, það er verkefni okkur hverju sinni. Algjörlega. Dásanlegt við hvetjum bara, þetta er áskorun þessa, í upphaf þessa árs. Það er að hvetja alla til þess að setja sér markmið í sjálfrækt og svona. Já, bara svona ásetning inn á við, hvað vil ég meira af? Dásmætt. Hjartans, þakkir fyrir kominu á spjallið. Takk fyrir. Takk fyrir. Takk fyrir að fá okkur. Og nú trúi ég að koma einhver skilaboð og handa með þau, hittust við aftur.